Prions ensemble avant de dormir ce jeudi soir. Le combat dans le silence de la nuit, pendant le sommeil. Il y a des batailles que personne ne voit, mais que Dieu remporte en silence pendant que tu dors. Ce soir, juste avant de dormir, alors que le monde s'endort, que les bruits s'éteignent, que la maison s'apaise, il reste une agitation qu'aucun son ne trahit, celle de l'âme. Car oui, il y a des combats que nous ne menons pas à la lumière du jour. Il y a des luttes que nous ne racontons à personne, des douleurs que nous portons seuls, des pensées que nous taisons, des angoisses nocturnes qui reviennent frapper à la porte de nos cœurs au moment même où nos corps cherchent le repos. Et toi qui m'écoutes ce soir, tu sais exactement de quoi je parle. Peut-être que tu souris dans la journée, mais que tu pleures en silence le soir. Peut-être que tu es un pilier pour tout le monde, mais que toi-même tu sens tes genoux fléchir quand les lumières s'éteignent. Peut-être que ton lit devient chaque soir un champ de bataille entre la foi et le doute, entre l'espoir et la peur, entre ce que tu crois et ce que tu ressens. Mais j'ai une vérité à te rappeler, une promesse à raviver dans ton esprit fatigué, une révélation puissante à planter dans ton cœur affaibli. Le combat ne t'appartient pas, il appartient à l'Éternel. La parole de Dieu déclare dans 2 Chroniques 20 verset 15 « Ne craignez point et ne vous effrayez point devant cette multitude nombreuse, car ce n'est pas votre combat, c'est celui de Dieu. » Cette parole fut dite à un peuple entouré d'ennemis, acculé, dépassé, impuissant. Mais elle est toujours vivante pour toi ce soir. Elle te rappelle que même si tu es au bord de l'épuisement, Dieu n'a pas dit son dernier mot. Même si la nuit semble longue, le Seigneur est encore en train d'agir. Même si tu dors, le ciel ne sommeille pas. Tu vois, l'ennemi adore la nuit. Il aime le silence pour semer le doute, les ténèbres pour alimenter la peur, la solitude pour souffler des mensonges. Mais ce qu'il oublie, c'est que la nuit appartient aussi à Dieu. Et ce soir, tu ne vas pas simplement t'endormir, tu vas entrer dans le repos du Très-Haut. Tu vas remettre ton fardeau, tes douleurs, tes cauchemars, tes chaînes, tes souvenirs, tes insécurités, tes traumatismes et même tes non-dits dans les bras de Jésus. Car il est là. Oui, Jésus est là. Pas juste dans les chants du dimanche matin, pas seulement dans les prédications fortes. Il est là, maintenant, ce soir, avec toi, dans cette chambre, dans ce lit, dans cette prière. Il est le prince de la paix, mais aussi le lion de Juda. Il est l'agneau qui apaise, mais aussi le guerrier qui combat pour toi. Et il ne dort pas, il ne sommeille pas, il ne t'abandonne pas à l'heure de ton besoin. Il est celui qui voit les larmes sur ton oreiller, entend les soupirs que tu ne sais plus formuler et compte les nuits blanches passées à espérer un miracle. Alors ce soir, avant de dormir, tu vas faire un acte de foi. Tu vas déposer ton épée, tu vas relâcher le poids. Tu vas dire « Seigneur, je te donne cette nuit, ce combat, ce souci, cette peur, cette personne, cette situation. J'ai essayé avec mes forces. Maintenant, je te laisse faire. » Et pendant que tu dors, le ciel combattra pour toi. Pendant que tu dors, Dieu restaurera ce que l'ennemi a tenté de briser. Pendant que tu dors, le Saint-Esprit renouvellera tes forces, guérira ton âme et soufflera sur tes blessures. Demain est un autre jour, mais ce soir est une victoire. Pas parce que tout a changé extérieurement, mais parce que toi, tu as choisi de remettre à Dieu ce que tu ne peux plus porter. Maintenant, prépare-toi à prier. Une prière pas comme les autres. Une prière de combat silencieux, de victoire nocturne, de repos divin. Une prière qui ne se contente pas de parler à Dieu, mais qui libère ton âme et ferme les portes de l'ennemi. Laisse cette nuit être un tournant. Laisse Jésus prendre le relais et que ton cœur s'apaise, car le roi est là. Seigneur, me voici à genoux dans le silence de la nuit. Me voici, après cette journée longue, éprouvante, parfois difficile à porter. Me voici devant toi, Seigneur, avec le cœur encore serré, les pensées agitées,
le corps fatigué et l'âme alourdie par des choses que je n'ai pas toujours su exprimer. Mais toi, tu sais ce que mes mots n'ont pas su dire. Tu sais ce que mes soupirs ont tenté de te révéler. Tu sais ce que j'ai combattu en silence. Aujourd'hui, Seigneur, j'ai lutté, j'ai tenu bon, j'ai avancé. Mais ce soir, je suis fatigué, pas juste physiquement, fatigué intérieurement, fatigué de faire bonne figure, fatigué de sourire alors que je saigne, fatigué de porter seul ce fardeau que je n'arrive plus à cacher, fatigué de combattre contre l'invisible, contre l'injustice, contre mes propres pensées, contre la peur, contre les blessures que d'autres ont causées. Mais Seigneur, je viens à toi ce soir, pas en vaincu, mais en fils, pas en victime, mais en croyant. Je viens avec tout ce que je suis, mes forces comme mes faiblesses, mes victoires comme mes échecs, mes élans de foi comme mes instants de doute. Je viens à toi parce que tu es ma paix, tu es mon refuge, tu es mon repos. Ta parole déclare dans Matthieu 11, verset 28. « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Alors Seigneur, ce soir, je viens. Je ne me cache plus. Je ne fais plus semblant. Je te donne tout. Mes blessures cachées, mes pensées sombres, mes inquiétudes pour demain, ma douleur d'avoir été incompris, mon impression de solitude même au milieu des gens, mon combat contre l'anxiété, contre les nuits sans sommeil, contre les souvenirs douloureux, contre les schémas destructeurs qui veulent revenir. Je te les remets, Jésus. Je dépose devant toi ce sac invisible que je porte jour après jour et qui m'empêche de respirer pleinement. Je te remets mes questions sans réponse, mes prières sans écho, mes rêves en suspens, mes projets brisés et toutes les choses qui m'empêchent de dormir en paix. Seigneur, viens ce soir me couvrir de ton manteau de paix. Viens faire taire les voix qui me troublent. Viens calmer la tempête qui rugit encore dans mon cœur. Viens restaurer ce que l'ennemi a essayé de voler dans ma journée. Viens reconstruire, en silence, ce que j'ai perdu dans le tumulte de mes pensées. Je ne te demande pas des réponses ce soir. Je te demande ta présence. Je ne te demande pas d'agir à ma manière. Je te demande de m'enseigner à te faire confiance, même quand je ne comprends pas. Je ne te demande pas un miracle visible tout de suite. Je te demande un repos profond, un sommeil doux, une paix durable, celle qui vient quand on sait que Dieu est encore au contrôle. Père, je te prie pour que chaque personne qui se joint à cette prière ce soir ressente ta main douce mais puissante sur son âme. Que chaque cœur troublé soit apaisé maintenant au nom de Jésus. Que toute pensée oppressante perde son pouvoir. Que tout esprit de peur, d'anxiété, de découragement soit lié et chassé par la puissance du nom de Jésus-Christ. Que la paix surnaturelle du Saint-Esprit remplisse chaque chambre, chaque lit, chaque pensée, chaque coin caché du cœur. Seigneur, remplis mon esprit de ta parole avant que le sommeil ne m'emporte. Que mes dernières pensées ce soir soient tournées vers toi. Que je m'endorme avec la certitude que tu es là. Que je sois enveloppé par ta présence comme par une couverture chaude et rassurante. Et je te prie, Seigneur, pendant que je dors, garde ma maison, garde mes enfants, garde mes proches, garde mes rêves, garde mon cœur. Combat pour moi pendant que je me repose. Dresse une muraille de feu autour de mon sommeil. Ferme les portes spirituelles que l'ennemi tente d'ouvrir. Et que cette nuit soit une nuit de guérison, de restauration, de renouveau, de visitation divine. Je crois, Seigneur, que tu es plus fort que ce que j'ai vécu aujourd'hui. Je crois que tu es le Dieu des secondes chances, des recommencements, des lendemains meilleurs. Et je me couche avec cette assurance que demain portera un parfum de victoire, parce qu'aujourd'hui, j'ai choisi de remettre ma nuit entre tes mains. Merci pour ton amour, Seigneur. Merci pour ta fidélité. Merci pour ta présence. Je te loue, je t'adore, je te fais confiance. Et maintenant, je me couche en paix, car toi seul me fais habiter en sécurité. Psaume 4, verset 9. Dans le précieux, puissant et incomparable nom de Jésus-Christ,
mon Sauveur, mon abri, mon repos éternel. Seigneur mon Dieu, alors que le monde se tait et que la nuit s'étend comme un voile sur la terre, je viens me placer devant toi, dans l'humilité de mon cœur, avec tout ce que cette journée a laissé en moi. Fatigue, incompréhension, lutte intérieure, lassitude parfois, mais aussi espérance. Car malgré tout, malgré ce que je ressens, malgré ce que je traverse, malgré ce que je ne comprends pas, je crois encore que tu es là. Je crois encore que tu vois, que tu entends, que tu sais. Et surtout, que tu agis, même dans le silence. Seigneur, ce soir, je ne viens pas à toi avec des mots bien construits. Je viens avec un cœur lourd, mais ouvert. Un cœur qui ne comprend pas tout, mais qui refuse de lâcher ta main. Un cœur qui souffre parfois, qui doute parfois, mais qui continue de battre pour toi. Je viens avec des prières anciennes qui n'ont pas encore trouvé de réponse, avec des blessures que le temps n'a pas complètement guéries, avec des chaînes que je combats encore jour après jour. Mais je viens. Oui, je viens parce que, même quand le chemin me paraît long, tu restes mon seul espoir. Tu sais, Seigneur, il y a des combats que je ne montre à personne. Il y a des pensées que je cache derrière mes sourires, des blessures que je maquille avec des versets, des larmes que j'essuie rapidement pour ne pas inquiéter ceux que j'aime. Mais toi, tu vois tout. Toi, tu entends tout. Toi, tu es le Dieu des coulisses, celui qui ne juge pas ma fragilité, celui qui ne méprise pas mes faiblesses, celui qui accueille mon âme même quand elle chancelle. Et c'est pour cela que je viens ce soir me réfugier en toi, parce qu'en toi seul, je trouve un endroit sûr. Ta parole me dit dans Ésaïe 40, versets 29 à 31, « Il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. » Alors Seigneur, ce soir, je te demande simplement cela. Renouvelle mes forces. Je ne te demande pas un changement spectaculaire en une nuit. Je te demande la grâce de ne pas abandonner. Je te demande la force de continuer, même quand je ne ressens rien. Je te demande le courage d'aimer encore, de pardonner encore, de prier encore, de croire encore, même quand je suis tenté de baisser les bras. Parce que je sais que la fidélité, ce n'est pas d'avoir des réponses immédiates. C'est de rester là, attaché à toi, même quand le ciel semble muet. Ce soir, Seigneur, je te dépose ma fatigue émotionnelle, cette usure intérieure que les autres ne comprennent pas toujours, ce poids de me battre chaque jour pour rester debout, pour rester intègre, pour garder la foi, pour espérer quand tout semble contre moi. Je te le donne, Père, car tu es mon secours, mon soutien, ma source inépuisable. Je te prie pour mon âme, qu'elle soit fortifiée dans le lieu secret, qu'elle se souvienne de toutes tes bontés passées, même quand l'avenir paraît incertain. Je te prie pour mon cœur, qu'il ne devienne pas dur à cause de la douleur, qu'il reste tendre, sensible à ta voix, ouvert à ton amour. Je te prie pour mes pensées, qu'elles soient soumises à Christ, qu'elles ne deviennent pas un terrain de jeu pour l'ennemi. Je te prie pour mon sommeil, qu'il soit profond, réparateur, sanctifié, protégé par les anges, couvert par ton sang précieux. Seigneur, je te donne aussi mes émotions, ma tristesse, ma colère parfois, ma peur du lendemain, mon sentiment d'injustice, mon besoin de reconnaissance. Je te donne tout ce que je n'ai jamais osé dire à personne, parce que je sais que toi, tu ne rejettes jamais un cœur brisé. Tu fais des merveilles avec les ruines, tu construis des palais avec les cendres, tu fais jaillir des sources dans les déserts. Alors ce soir, je m'abandonne à toi, pas seulement pour cette nuit, mais pour ma vie entière. Et je te dis, Seigneur, même si c'est dur, je continue. Je ne m'arrêterai pas. Je ne te lâcherai pas. Je crois que tu es avec moi, même dans la vallée. Même quand mes yeux ne te voient pas, mon cœur sait que tu es là. Et je te rends grâce à l'avance, car je sais que tu es en train de m'élever au milieu de la fournaise. Je sais que tu me fais traverser le feu, non pour me détruire, mais pour me purifier.
Je sais que le matin arrive, même si la nuit semble encore épaisse. Et je proclame que le Dieu qui veille sur moi ne sommeille ni ne dort. Merci pour ta fidélité. Merci pour ton amour sans fin. Merci pour ta présence ce soir. Je me couche dans ta paix. Je ferme les yeux dans ta lumière. Et je m'endors, non comme quelqu'un qui fuit la réalité, mais comme quelqu'un qui choisit de faire confiance au Dieu de la victoire. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, Père très saint, je viens à toi ce soir comme un enfant qui a besoin d'être pris dans les bras. Je viens à toi, non avec des mots savants ou des prières bien structurées, mais avec le langage brut du cœur, celui qui soupire, celui qui gémit, celui qui pleure à l'intérieur alors que les autres ne voient rien. Seigneur, il n'y a que toi qui sais vraiment ce que je vis. Il n'y a que toi qui entends les mots que je n'arrive même pas à formuler. Il n'y a que toi qui sais ce que mon âme traverse dans le silence de mes nuits. Oui, Seigneur, je suis fatigué de faire semblant, fatigué de dire que ça va alors que je suis en train de m'éteindre lentement à l'intérieur, fatigué de porter un masque de force quand, au fond de moi, tout vacille, fatigué de tenir pour tout le monde alors que moi-même, je me sens sur le point de tomber. Et ce soir, je dépose devant toi tout ce que je cache aux autres, tout ce qui me blesse profondément, tout ce qui m'empêche de dormir paisiblement. Seigneur Jésus, toi qui es l'homme de douleur, habitué à la souffrance, toi qui as pleuré, toi qui as été trahi, rejeté, abandonné, incompris, tu me comprends mieux que quiconque. Tu sais ce que c'est d'être seul, tu sais ce que c'est de souffrir sans soutien, tu sais ce que c'est d'avoir mal dans l'âme. Alors je viens à toi, non comme un étranger, mais comme un fils blessé qui a besoin que son père le relève. Ta parole me dit dans Psaume 147, verset 3, « Il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. » Alors Seigneur, ce soir, je te tends mon cœur. Il est peut-être abîmé, fissuré, épuisé. Mais je te le tends quand même. Je te le donne tel qu'il est, sans maquillage, sans prétention, sans fierté. Je n'en peux plus d'essayer de tout gérer seul. Je n'en peux plus de porter ce poids invisible. Je n'en peux plus de prétendre que je vais bien. Guéris-moi, Seigneur. Pense ce qui saigne en silence. Restaure ce que l'épreuve a détruit. Redonne vie à ce qui est devenu sec à cause des combats. Seigneur, je t'en supplie, entre dans ma nuit. Viens dans ce lieu obscur de mon cœur où personne d'autre n'a accès. Viens illuminer mes pensées. Viens chasser les ténèbres qui m'assaillent. Viens éteindre ces voix de découragement, de dévalorisation, de peur, de culpabilité. Viens parler plus fort que mes blessures. Parle, Jésus. Dis un seul mot, et mon âme sera guérie. Je te donne aussi mes souvenirs, ceux qui me hantent encore, ceux qui volent mon sommeil, ceux que je fais semblant d'avoir oubliés, mais qui me font encore mal. Je te donne les trahisons, les rejets, les humiliations. Je te donne les non-dits, les silences pesants, les paroles blessantes. Je te donne les ruptures, les séparations, les pertes. Toi seul peux me restaurer entièrement, car toi seul connais la profondeur de ma douleur. Seigneur, je prie pour un sommeil réparateur, pas seulement pour mon corps, mais pour mon âme. Que cette nuit soit une nuit de réconciliation entre moi et moi-même. Que cette nuit soit un tournant, un moment où je décide de ne plus porter seul ce que toi seul peux gérer. Je veux me coucher dans la confiance, non dans la peur. Je veux dormir avec la paix, non avec l'angoisse. Je veux que cette nuit soit le commencement d'une saison de paix intérieure, de paix durable, de paix divine. Père, je te prie aussi pour toutes les personnes qui, comme moi, souffrent en silence. Celles qui prient sans que personne ne le sache. Celles qui pleurent derrière des portes fermées. Celles qui crient en silence dans l'intimité de leur cœur. Seigneur, viens ce soir visiter ces âmes fatiguées. Viens te révéler comme le Dieu consolateur. Viens poser ta main sur chaque cœur brisé. Viens chasser l'oppression. Viens restaurer l'espérance. Je te rends grâce, Seigneur,
car même dans mes larmes, tu travailles. Même dans mon épuisement, tu es fidèle. Même quand tout semble brisé, tu bâtis quelque chose de nouveau. Et même si je ne vois rien encore, je proclame que tu es en train de me renouveler dans le secret. Alors, je te dis merci. Merci pour ta présence. Merci pour ton amour. Merci pour ta guérison. Merci pour ton repos. Et maintenant, dans le nom précieux et puissant de Jésus-Christ, je déclare que je m'endors dans la paix, je me couche dans la grâce et je me relèverai dans la victoire. Seigneur mon Dieu, ce soir, je viens à toi tel que je suis, pas comme je voudrais être, pas comme les autres pensent que je suis, mais tel que je suis vraiment, là, maintenant, dans le secret de cette nuit, dans la profondeur de mon cœur, dans ce lieu intérieur où seul toi as accès. Je viens avec mon âme qui soupire. Je viens avec ma foi qui vacille. Je viens avec mes prières usées par le silence. Je viens avec mes questions sans réponse. Je viens avec mes combats personnels, ceux que je n'ai jamais su exprimer à voix haute. Seigneur, cette journée fut encore une bataille, une lutte contre mes pensées, contre mes blessures, contre mes peurs, contre les voix du passé, contre ce sentiment d'échec, contre cette sensation que rien ne bouge. Mais me voici devant toi. Car même si tout en moi crie fatigue, mon esprit crie foi. Je crois encore. Je crois encore en ton amour. Je crois encore en ta fidélité. Je crois encore en ta puissance de transformation. Je crois encore que cette nuit, tu peux faire ce que je ne peux plus faire moi-même. Père, j'ai besoin de toi plus que jamais. Je ne veux pas simplement dormir, je veux me reposer en toi. Pas juste fermer les yeux, mais trouver la paix que seul ton regard pose sur mon âme. J'ai besoin de te sentir me couvrir de ta main puissante, de te savoir proche, ici, maintenant. J'ai besoin que cette nuit, tu viennes marcher au milieu de ma tempête intérieure, comme tu l'as fait sur les eaux. J'ai besoin que ta voix douce et ferme vienne faire taire la houle de mes inquiétudes. J'ai besoin que tu m'enlaces, non avec des mots humains, mais avec la puissance surnaturelle de ton amour. Tu m'as dit dans Psaume 91 que « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit. » Alors, je te le dis, Seigneur, je me réfugie en toi, non parce que je suis fort, mais parce que je suis épuisé d'essayer sans toi. Je me cache sous tes ailes, parce que tout ce que le monde a promis m'a déçu. Mais toi, tu es fidèle. Je me couche dans tes bras, non parce que j'ai gagné, mais parce que tu es ma victoire. Seigneur, ce soir, je te dépose ma fatigue spirituelle. Oui, cette usure profonde qui vient après des mois, parfois des années, de prières sans exaucement visible, ce sentiment de piétinement, cette impression que les autres avancent, que moi je reste au même point, je te la dépose, Seigneur. Parce que je choisis de te faire confiance même quand je ne comprends plus rien. Je te donne aussi mon cœur brisé, Seigneur. Les déceptions, les relations brisées, les mots qui m'ont détruit, les silences qui m'ont blessé, les trahisons qui ont laissé des cicatrices. Je te les donne. Je te donne tout ce que je n'ai jamais osé te dire, mais que tu as toujours vu. Parce qu'en toi, je ne suis pas jugé. Je suis aimé. Je suis accueilli. Je suis restauré. Je suis ton enfant. Et même si la nuit est encore noire, même si la guérison semble encore loin, même si la victoire semble encore invisible, je m'accroche à toi, Jésus, comme cette femme qui a touché ton vêtement, comme cet aveugle qui a crié malgré la foule, comme cette veuve qui n'a pas cessé de te supplier. Oui, je m'accroche, parce que je sais que tu es mon seul refuge. Seigneur, je te prie pour mes pensées, qu'elles soient purifiées, lavées, apaisées. Je te prie pour mes rêves cette nuit, qu'ils soient visités par ta lumière. Je te prie pour mon âme, qu'elle s'enracine dans ton espérance. Je te prie pour mon avenir, qu'il soit conduit par ta sagesse et ta volonté parfaite. Et je te loue d'avance pour ce que tu vas faire. Même si je ne ressens rien ce soir, même si aucune émotion ne me traverse, même si le silence semble pesant, je te loue par la foi,
parce que je sais que le ciel n'est jamais indifférent à un cœur sincère. Je ferme les yeux en paix. Je te fais confiance. Je te donne ma nuit. Je te donne mon âme. Je te donne tout. Et je dors, dans ta paix éternelle, sous la garde de ton amour. Dans le nom précieux, incomparable et puissant de Jésus-Christ, Seigneur mon Dieu, alors que la nuit s'installe autour de moi et que le silence commence à remplir la pièce, je m'approche de toi avec un cœur chargé, une âme blessée, un esprit fatigué, mais une foi qui refuse de mourir. Je ne suis pas là ce soir pour me plaindre, non. Je suis là pour remettre entre tes mains ce que je ne peux plus porter. Je suis là parce que toi seul, Seigneur, comprends les combats que personne ne voit. Ceux que je mène dans ma tête, dans mon cœur, dans mes souvenirs, dans mes luttes personnelles et spirituelles. Je suis là parce que je sais que ma seule paix se trouve en toi. Père, je t'ouvre les portes de ma nuit. Viens en moi comme le prince de la paix. Viens, Seigneur, comme la lumière qui brise l'obscurité. Viens, comme un baume sur les blessures profondes, celles que je ne montre à personne mais qui saignent encore quand je suis seul. Je ne veux pas simplement bien dormir ce soir, je veux être visité. Je veux être restauré. Je veux être délivré. Parce que trop longtemps, j'ai fait semblant d'aller bien, trop longtemps, j'ai marché avec un cœur lourd, trop longtemps, j'ai gardé le silence alors que j'avais besoin de crier à l'aide. Seigneur Jésus, toi qui connais la douleur du rejet, l'amertume de la solitude, la pression du combat intérieur, tu es le seul à qui je peux confier ce que les autres ne comprendraient pas. Je n'ai pas besoin d'expliquer, tu sais déjà. Je n'ai pas besoin de chercher les mots parfaits, car tu entends même les gémissements que je ne peux exprimer. Tu vois mes efforts, tu vois mes batailles invisibles. Tu sais à quel point je suis fatigué de toujours me battre, sans jamais voir de relâche. Mais ce soir, je te rends tout. Je te rends mes craintes. Je te rends mes insécurités. Je te rends mes angoisses qui volent mon sommeil. Je te rends mes blessures non guéries. Je te rends mes prières restées sans réponse. Je te rends cette fatigue que même le repos ne soulage. Je te rends cette pression intérieure qui me pousse à douter de ma valeur. Je viens à toi, Seigneur, avec rien à prouver, juste à recevoir. Je viens m'allonger à tes pieds et te dire, Père, je suis à bout, mais je t'appartiens. Je te le dis dans ma faiblesse, dans ma fragilité, dans mes limites humaines. Je choisis de te faire confiance, même si je ne vois pas la sortie, même si tout semble confus, même si mes pensées sont en guerre, même si la paix semble lointaine. Je crois que tu es là, et ta présence est tout ce dont j'ai besoin. Tu as dit dans Matthieu 11, verset 28, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Alors je viens, non pas comme un héros, mais comme un enfant. Je viens déposer mes armes, je viens cesser de lutter seul, je viens m'abandonner entre tes mains puissantes, aimantes, sûres. Je viens parce que je crois que tu es encore le Dieu qui soulage, qui délivre, qui renouvelle, qui parle dans le silence, qui guérit même les cœurs les plus brisés. Seigneur, viens régner sur ma nuit, garde mes pensées, apaise mes émotions, fais taire les voix de condamnation, d'accusation, de peur. Établis ta paix dans chaque recoin de mon être. Et s'il te plaît, Seigneur, viens me visiter en profondeur cette nuit, pas juste pour cette soirée, mais pour opérer un changement intérieur durable, pour m'enseigner à te faire confiance même quand je ne comprends rien, pour m'apprendre à me reposer non pas dans les circonstances, mais dans ta fidélité éternelle. Je te loue à l'avance pour le repos que tu m'accordes. Je te loue à l'avance pour les chaînes qui tomberont pendant mon sommeil. Je te loue à l'avance pour la paix qui viendra remplir mes pensées. Je te loue à l'avance pour les révélations que tu me donneras dans le silence. Je te loue parce que même quand je dors, toi, tu travailles pour moi. Alors ce soir, je me couche dans la foi, dans l'abandon, dans la confiance. Et je déclare que je ne suis pas seul, je ne suis pas abandonné, je ne suis pas oublié. Je suis aimé, choisi, porté et gardé par le Dieu vivant. Dans le nom glorieux de Jésus-Christ, Père éternel, dans le silence de cette nuit,
Alors que le monde ralentit et que les bruits de la journée s'éteignent, je viens à toi avec tout ce que je suis, mon âme fatiguée, mon cœur chargé, mon corps usé par la course quotidienne, mais surtout avec cette foi, fragile peut-être, mais toujours vivante. Seigneur, je n'ai plus la force de tout porter, je n'ai plus la capacité de tout comprendre, je n'ai plus l'énergie de tout expliquer. Mais je sais une chose, tu es là, et cela suffit. Je me présente à toi non pas avec des mots bien ordonnés, mais avec des soupirs profonds, avec des gémissements intérieurs que toi seul peux déchiffrer. Tu sais, Seigneur, combien cette journée fut éprouvante. Tu connais les combats que j'ai menés en silence, les douleurs que j'ai dissimulées sous un sourire, les déceptions que j'ai gardées pour moi pour ne pas alourdir les autres. Tu vois, mieux que quiconque, ces blessures invisibles qui saignent dans l'ombre, ces pensées qui tournoient sans repos, ces fardeaux que je traîne comme des chaînes, parfois depuis des années. Mais ce soir, je m'arrête. Je cesse de courir. Je cesse de lutter seul. Je m'agenouille devant toi dans mon esprit. Je lève les mains de mon âme vers toi et je te dis, Seigneur, prends tout. Prends ma fatigue. Prends mes doutes. Prends ma tristesse. Prends mes combats. Prends mes faiblesses. Prends tout ce que je ne peux plus porter. Prends tout ce que je n'ose plus dire. Prends tout ce qui alourdit mes nuits. Parce que moi, je ne peux plus. Mais toi, tu peux encore. Tu peux encore restaurer ce qui est brisé. Tu peux encore apaiser ce qui est agité. Tu peux encore faire naître la lumière dans l'obscurité. Tu peux encore parler, guérir, transformer. Tu peux encore me prouver, cette nuit même, que tu ne m'as jamais laissé. Seigneur, je ne te demande pas de changer tout d'un coup, mais je te supplie de me changer moi, au-dedans. Donne-moi cette paix qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence. Donne-moi ce repos qui ne vient pas d'un matelas, mais d'un cœur libéré. Donne-moi cette sécurité profonde, ce sentiment d'être gardé, aimé, protégé par le Dieu Tout-Puissant, même quand tout semble incertain. Viens, Seigneur, viens régner sur ma nuit. Tu as dit dans Psaume 4, verset 9, « Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi, seul, Éternel, tu me fais habiter en sécurité. » Alors je te le dis, Père, je me couche, mais je ne dors pas dans l'oubli ou dans l'indifférence. Je dors dans tes bras. Je dors sous ta garde. Je dors enveloppé de ton amour. Et même si les cauchemars me guettent, même si l'ennemi rôde autour de mes pensées, je déclare que tu es mon rempart, ma lumière dans la nuit, mon refuge au creux de l'orage. Tu es celui qui combat pour moi pendant que je dors. Tu es celui qui place des anges autour de moi. Tu es celui qui met ton sceau sur ma tête et qui dit à l'ennemi, « Pas ce cœur-là, il m'appartient. » Seigneur Jésus, je te confie mes rêves, mes pensées nocturnes, mes angoisses cachées. Je te confie mon corps, qu'il soit restauré. Je te confie mon âme, qu'elle soit guérie. Je te confie mon esprit, qu'il soit relevé. Je te confie mes projets, mes espoirs, mes blessures, mes attentes. Tout est à toi. Et même si je ne ressens rien, même si je n'ai pas eu de vision, de frisson ou de miracle tangible aujourd'hui, je choisis encore de croire, parce que la foi n'est pas un sentiment, c'est une décision. Alors, dans cette nuit, je décide de te faire confiance. Je te dis oui, même dans le silence. Je te dis oui, même dans l'incompréhension. Je te dis oui, même dans la fatigue. Je te dis oui, même dans la douleur. Parce que je sais que tu es fidèle jusqu'au bout. Et même si je suis dans le désert, même si la nuit est longue, même si je ne vois pas encore l'aube, je proclame que tu es avec moi et que cela suffit. Dans le nom glorieux, rassurant et victorieux de Jésus-Christ, Seigneur mon Dieu, voici venue l'heure où tout se calme, où les voix s'éteignent, où les visages disparaissent, où je me retrouve face à moi-même et face à toi. Et c'est dans cette solitude sacrée, dans cette obscurité paisible, que je viens à toi avec le poids de ma journée, le tumulte de mes pensées et les blessures que j'ai portées en silence. Je viens non pour t'impressionner,
non pour te convaincre de quoi que ce soit, mais pour te remettre tout, absolument tout. Ce soir, Seigneur, je ne cache rien. Je te parle avec la vérité nue de mon âme. Tu vois cette lutte intérieure qui dure depuis trop longtemps. Tu vois cette voix dans ma tête qui me répète que je ne suis pas assez. Tu vois ce combat que je mène contre moi-même, contre mes erreurs, contre mes failles, contre mes regrets. Tu vois cette fatigue que personne ne devine, mais qui me ronge de l'intérieur. Tu vois ces prières que j'ai faites et que je n'ai pas vues exaucées. Tu vois ce cœur que j'ai tant donné, et parfois pour rien. Tu vois, Seigneur, et tu restes. Tu ne me repousses pas. Tu ne m'accuses pas. Tu ne me compares pas. Tu m'accueilles. Et ce soir, je veux me blottir dans tes bras invisibles, dans ton amour plus grand que mes fautes, dans ta fidélité plus forte que mes instabilités. Parce que si je regarde à moi, je m'effondre. Mais si je regarde à toi, je me relève. Si je m'écoute, je doute. Mais si j'écoute ta parole, je retrouve l'espoir. Seigneur Jésus, toi qui as combattu seul dans le jardin de Gethsémane, toi qui as su ce que c'est que de pleurer à genoux, abandonné de tous sauf du Père, toi qui sais ce que c'est que de crier à Dieu dans l'obscurité, viens dans ma nuit. Viens m'enseigner que l'on peut traverser la douleur sans perdre la foi. Viens me dire que la croix n'est pas la fin, mais le passage vers la gloire. Viens me rappeler que tu es déjà passé par là et que maintenant tu combats avec moi et pour moi. Je te donne cette nuit. Viens habiter mon sommeil. Viens sanctifier mes pensées. Viens faire taire les voix du passé qui me hantent. Viens calmer l'orage intérieur qui ne me laisse pas en paix. Viens poser ta main sur mon front, comme un père apaise son enfant. Viens déposer ton onction dans mon sommeil, et que cette nuit ne soit pas un oubli, mais une guérison. Je veux dormir en ta paix, pas seulement m'endormir. Tu as dit dans Ésaïe 26, verset 3, « À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. » Seigneur, je veux me confier en toi ce soir. Pas parce que tout va bien. Tu peux encore restaurer ce qui est brisé. Tu peux encore apaiser ce qui est agité. Tu peux encore faire naître la lumière dans l'obscurité. Tu peux encore parler, guérir, transformer. Tu peux encore me prouver, cette nuit même, que tu ne m'as jamais laissé. Seigneur, je ne te demande pas de changer tout d'un coup, mais je te supplie de me changer moi, au-dedans. Donne-moi cette paix qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence. Donne-moi ce repos qui ne vient pas d'un matelas, mais d'un cœur libéré. Donne-moi cette sécurité profonde, ce sentiment d'être gardé, aimé, protégé par le Dieu Tout-Puissant, même quand tout semble incertain. Viens, Seigneur, viens régner sur ma nuit. Tu as dit dans Psaume 4, verset 9, « Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi, seul, Éternel, tu me fais habiter en sécurité. » Alors je te le dis, Père, je me couche, mais je ne dors pas dans l'oubli ou dans l'indifférence. Je dors dans tes bras. Je dors sous ta garde. Je dors enveloppé de ton amour. Et même si les cauchemars me guettent, même si l'ennemi rôde autour de mes pensées, je déclare que tu es mon rempart, ma lumière dans la nuit, mon refuge au creux de l'orage. Tu es celui qui combat pour moi pendant que je dors. Tu es celui qui place des anges autour de moi. Tu es celui qui met ton sceau sur ma tête et qui dit à l'ennemi, « Pas ce cœur-là, il m'appartient. » Seigneur Jésus, je te confie mes rêves, mes pensées nocturnes, mes angoisses cachées. Je te confie mon corps, qu'il soit restauré. Je te confie mon âme, qu'elle soit guérie. Je te confie mon esprit, qu'il soit relevé. Je te confie mes projets, mes espoirs, mes blessures, mes attentes. Tout est à toi. Et même si je ne ressens rien, même si je n'ai pas eu de vision, de frisson ou de miracle tangible aujourd'hui, je choisis encore de croire, parce que la foi n'est pas un sentiment, c'est une décision. Alors, dans cette nuit, je décide de te faire confiance. Je te dis oui, même dans le silence. Je te dis oui, même dans l'incompréhension. Je te dis oui, même dans la fatigue. Je te dis oui, même dans la douleur.
parce que je sais que tu es fidèle jusqu'au bout. Et même si je suis dans le désert, même si la nuit est longue, même si je ne vois pas encore l'aube, je proclame que tu es avec moi et que cela suffit. Dans le nom glorieux, rassurant et victorieux de Jésus-Christ, Seigneur mon Dieu, voici venue l'heure où tout se calme, où les voix s'éteignent, où les visages disparaissent, où je me retrouve face à moi-même et face à toi. Et c'est dans cette solitude sacrée, dans cette obscurité paisible, que je viens à toi avec le poids de ma journée, le tumulte de mes pensées et les blessures que j'ai portées en silence. Je viens non pour t'impressionner, non pour te convaincre de quoi que ce soit, mais pour te remettre tout, absolument tout. Ce soir, Seigneur, je ne cache rien. Je te parle avec la vérité nue de mon âme. Tu vois cette lutte intérieure qui dure depuis trop longtemps. Tu vois cette voix dans ma tête qui me répète que je ne suis pas assez. Tu vois ce combat que je mène contre moi-même, contre mes erreurs, contre mes failles, contre mes regrets. Tu vois cette fatigue que personne ne devine, mais qui me ronge de l'intérieur. Tu vois ces prières que j'ai faites et que je n'ai pas vues exaucées. Tu vois ce cœur que j'ai tant donné, et parfois pour rien. Tu vois, Seigneur, et tu restes. Tu ne me repousses pas. Tu ne m'accuses pas. Tu ne me compares pas. Tu m'accueilles. Et ce soir, je veux me blottir dans tes bras invisibles, dans ton amour plus grand que mes fautes, dans ta fidélité plus forte que mes instabilités. Parce que si je regarde à moi, je m'effondre. Mais si je regarde à toi, je me relève. Si je m'écoute, je doute. Mais si j'écoute ta parole, je retrouve l'espoir. Seigneur Jésus, toi qui as combattu seul dans le jardin de Gethsémane, toi qui as su ce que c'est que de pleurer à genoux, abandonné de tous sauf du Père, toi qui sais ce que c'est que de crier à Dieu dans l'obscurité, viens dans ma nuit. Viens m'enseigner que l'on peut traverser la douleur sans perdre la foi. Viens me dire que la croix n'est pas la fin, mais le passage vers la gloire. Viens me rappeler que tu es déjà passé par là et que maintenant tu combats avec moi et pour moi. Je te donne cette nuit. Viens habiter mon sommeil. Viens sanctifier mes pensées. Viens faire taire les voix du passé qui me hantent. Viens calmer l'orage intérieur qui ne me laisse pas en paix. Viens poser ta main sur mon front, comme un père apaise son enfant. Viens déposer ton onction dans mon sommeil, et que cette nuit ne soit pas un oubli, mais une guérison. Je veux dormir en ta paix, pas seulement m'endormir. Tu as dit dans Ésaïe 26, verset 3, « À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. » Seigneur, je veux me confier en toi ce soir, pas parce que tout va bien, mais parce que je sais que toi, tu es bon, même quand tout semble bancal. Je te donne mes fardeaux, non pour les reprendre demain, mais pour que tu les portes à ma place. Je te donne mes pourquoi, rester sans réponse. Je te donne mes jusqu'à quand, crier dans le vide. Je te donne mes larmes, et j'attends, par la foi, que tu en fasses des sources de vie. Je te bénis, Seigneur, pour ta patience avec moi. Je te bénis parce que tu ne te lasses pas de moi. Je te bénis parce que tu continues à m'aimer même dans mes contradictions. Et je déclare ce soir que, quelle que soit la durée de ma tempête, je te choisirai encore. Même dans les nuits d'incertitude, je te louerai. Même si je ne ressens rien, je t'adore. Même si je dois traverser des vallées sombres, je marche avec toi. Et pendant que je dors, toi, tu restes éveillé. Tu poses des anges autour de mon lit. Tu protèges ma maison. Tu veilles sur mon cœur. Tu combats dans le monde invisible. Et au réveil, je verrai que tu n'as jamais cessé d'agir. Dans le nom glorieux de Jésus-Christ. Amen. Psaume 48. L'Éternel est grand, il est l'objet de toutes les louanges, dans la ville de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Belle est la colline, joie de toute la terre, la montagne de Sion. Le côté septentrional, c'est la ville du grand roi. Dieu, dans ses palais, est connu pour une haute retraite. Car voici,
Les rois s'étaient concertés. Ils n'ont fait que passer ensemble. Ils ont regardé, tous stupéfaits. Ils ont eu peur et ont pris la fuite. Là, un tremblement les a saisis, comme la douleur d'une femme qui accouche. Ils ont été chassés comme par le vent d'Orient, qui brise les navires de Tarsis. Ce que nous avions entendu dire, nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu la fera subsister à toujours. Ô Dieu, nous pensons à ta bonté au milieu de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta droite est pleine de justice. La montagne de Sion se réjouit, les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements. Parcourez Sion, parcourez-en l'enceinte, comptez ses tours, observez son rempart, examinez ses palais pour le raconter à la génération future. Voilà le Dieu qui est notre Dieu éternellement et à jamais. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 49. Écoutez ceci, vous tous, peuple. Prêtez l'oreille, vous tous, habitants du monde, petits et grands, riches et pauvres. Ma bouche va faire entendre des paroles sages, et mon cœur a des pensées pleines de sens. Je prête l'oreille aux sentences qui me sont inspirées, j'ouvre mon chant au son de la harpe. Pourquoi craindrais-je au jour du malheur, lorsque l'iniquité de mes adversaires m'enveloppe? Ils ont confiance en leurs biens et se glorifient de leur grande richesse. Ils ne peuvent se racheter l'un l'autre, ni donner à Dieu le prix du rachat. Le rachat de leur âme est cher et n'aura jamais lieu. Ils ne vivront pas toujours, ils n'éviteront pas la vue de la fosse. Car ils la verront, les sages meurent, l'insensé et le stupide périssent également, et ils laissent à d'autres leurs biens. Ils s'imaginent que leurs maisons seront éternelles, que leurs demeures subsisteront d'âge en âge, eux dont les noms sont honorés sur la terre. Mais l'homme qui est en honneur n'a point de durée, il est semblable aux bêtes que l'on égorge. Telle est leur voix, leur folie, et ceux qui les suivent se plaisent à leur discours. Comme un troupeau, ils sont mis dans le séjour des morts. La mort en fait sa pâture. Et bientôt, les hommes droits les foulent aux pieds. Leur beauté s'évanouit. Le séjour des morts est leur demeure. Mais Dieu sauvera mon âme du séjour des morts, car il me prendra sous sa protection. Ne sois pas dans la crainte parce qu'un homme s'enrichit, parce que les trésors de sa maison se multiplient, car il n'emporte rien en mourant. 6 trésors ne descendent point après lui. Il aura beau s'estimer heureux pendant sa vie, on aura beau te louer des jouissances que tu te donnes, tu iras néanmoins au séjour de tes pères, qui jamais ne reverront la lumière. L'homme qui est en honneur et qui n'a pas d'intelligence est semblable aux bêtes que l'on égorge. Psaume 50. De Sion, beauté parfaite, Dieu resplendit. Il vient, notre Dieu, il ne reste pas en silence. Devant lui est un feu dévorant, autour de lui une violente tempête. Il crie vers les cieux en haut et vers la terre pour juger son peuple. Rassemblez-moi mes fidèles, qui ont fait alliance avec moi par le sacrifice. Et les cieux publieront sa justice, car c'est Dieu qui est juge. Écoute mon peuple, et je parlerai. Israël, et je t'avertirai. Je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te fais des reproches. Tes holocaustes sont constamment devant moi. Je ne prendrai pas de taureau dans ta maison, ni de bouc dans tes bergeries. Car tous les animaux des forêts sont à moi, toutes les bêtes des montagnes par milliers. Je connais tous les oiseaux des montagnes, et tout ce qui se meut dans les champs m'appartient. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car le monde est à moi et tout ce qu'il renferme. Est-ce que je mange la chair des taureaux? Est-ce que je bois le sang des boucs? Offre pour sacrifice à Dieu des actions de grâce, et accomplis tes vœux envers le Très-Haut. Et invoque-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai, et tu me glorifieras. Et Dieu dit aux méchants, « Quoi donc? Tu énumères mes lois, et tu as mon alliance à la bouche, toi qui hais les avis, et qui jettes mes paroles derrière toi. Si tu vois un voleur, tu te plais avec lui, et ta part est avec les adultères. Tu livres ta bouche au mal,
et ta langue est un tissu de tromperie. Tu t'assieds, et tu parles contre ton frère, tu diffames le fils de ta mère. Voilà ce que tu as fait, et je me suis tu. Tu t'es imaginé que je te ressemblais. Mais je vais te reprendre, et tout mettre sous tes yeux. Prenez-y donc garde, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne déchire, sans que personne délivre. Celui qui offre pour sacrifice des actions de grâce me glorifie, et à celui qui veille sur sa voie, je ferai voir le salut de Dieu. Psaume 51. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Psaume 52. À l'occasion du rapport que Doeg, l'Édomite, vint faire à Saül, en lui disant « David s'est rendu dans la maison d'Achimélec. Pourquoi te glorifies-tu de ta méchanceté, tyran ? La bonté de Dieu subsiste toujours. Ta langue n'invente que malice, comme un rasoir affilé, fourbe que tu es. Tu aimes le mal plutôt que le bien, le mensonge plutôt que la droiture. Tu aimes toutes les paroles de destruction, langue trompeuse. Aussi Dieu t'abattra pour toujours. Il te saisira et t'enlèvera de ta tente. Il te déracinera de la terre des vivants. Les justes le verront et auront de la crainte, et ils feront de lui le sujet de leur moquerie. Voilà l'homme qui ne prenait point Dieu pour protecteur, mais qui se confiait en ses grandes richesses et qui triomphait dans sa malice. Et moi, je suis dans la maison de Dieu comme un olivier verdoyant, je me confie dans la bonté de Dieu, éternellement et à jamais. Je te louerai toujours parce que tu as agi, et je veux espérer en ton nom parce qu'il est favorable en présence de tes fidèles. Psaume 53. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des iniquités abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Dieu, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens ? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point Dieu. Alors ils trembleront d'épouvante, sans qu'il y ait sujet d'épouvante. Dieu dispersera les eaux de ceux qui campent contre toi. Tu les confondras, car Dieu les a rejetés. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël ? Quand Dieu ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 54. Lorsque les Iphiens vinrent dire à Saül, « David n'est-il pas caché parmi nous ? Ô Dieu, sauve-moi par ton nom, et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche, car des étrangers se sont levés contre moi. Des hommes violents en veulent à ma vie. Ils ne portent pas leurs pensées sur Dieu. Voici, Dieu est mon secours. Le Seigneur est le soutien de mon âme. Le mal retombera sur mes adversaires. Anéantis-les dans ta fidélité. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices. Je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable, car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis. Psaume 55. Cantique de David. Ô Dieu,
Prête l'oreille à ma prière et ne te dérobe pas à mes supplications. Écoute-moi et réponds-moi. J'erre çà et là dans mon chagrin et je m'agite à cause de la voix de l'ennemi et de l'oppression du méchant. Car ils font tomber sur moi le malheur et me poursuivent avec colère. Mon cœur tremble au-dedans de moi et les terreurs de la mort me surprennent. La crainte et l'épouvante m'assaillent et le frisson m'enveloppe. Je dis « Oh, si j'avais les ailes de la colombe, je m'envolerais et je trouverais le repos. Voici, je fuirais bien loin, j'irais séjourner au désert. Je m'échapperais en toute hâte, plus rapide que le vent impétueux, que la tempête. Réduit à néant, Seigneur, divise leur langue. Car je vois dans la ville la violence et les querelles. Elles en font jour et nuit le tour sur les murs. L'iniquité et la malice sont dans son sein. La méchanceté est au milieu d'elle, et la fraude et la tromperie ne quittent point ses places. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas mon adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. C'est toi que j'estimais mon égal, toi, mon confident et mon ami. Ensemble, nous vivions dans une douce intimité. Nous allions avec la foule à la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts. Car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Et moi, je crie à Dieu, et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin, et à midi, je soupire et je gémis, et il entendra ma voix. Il me délivrera de leur approche et me rendra la paix, car ils sont nombreux contre moi. Dieu entendra et il les humiliera, lui qui de toute éternité est assis sur son trône, car il n'y a point en eux de changement, et ils ne craignent point Dieu. Il porte la main sur ceux qui étaient en paix avec lui, il viole son alliance. Sa bouche est plus douce que la crème, mais la guerre est dans son cœur. 6 paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées nues. Remets ton sort à l'Éternel, et il te soutiendra, il ne laissera jamais chanceler le juste. Et toi, ô Dieu, tu les feras descendre au fond de la fosse. Les hommes de sang et de fraude n'atteindront pas la moitié de leur jour. C'est en toi que je me confie. Psaume 56. Hymne de David. Lorsque les Philistins le saisirent à Gath, aie pitié de moi, ô Dieu, car des hommes me harcèlent. Tout le jour ils me font la guerre, ils me tourmentent. Tout le jour mes adversaires me harcèlent. Ils sont nombreux, ils me font la guerre comme des hautains. Quand je suis dans la crainte, en toi je me confie. Je me glorifierai en Dieu, en sa parole. Je me confie en Dieu, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? Sans cesse, ils portent atteinte à mes droits. Ils n'ont à mon égard que de mauvaises pensées. Ils complotent, ils épient, ils observent mes traces, parce qu'ils en veulent à ma vie. C'est par l'iniquité qu'ils espèrent échapper. Dans ta colère, ô Dieu, précipite les peuples. Tu comptes les pas de ma vie errante. Recueille mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Mes ennemis reculent au jour où je crie. Je sais que Dieu est pour moi. Je me glorifierai en Dieu, en sa parole. Je me glorifierai en l'Éternel, en sa parole. Je me confie en Dieu, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? Ô Dieu, je dois accomplir les vœux que je t'ai faits. Je t'offrirai des actions de grâce, car tu as délivré mon âme de la mort. Tu as garanti mes pieds de la chute, afin que je marche devant Dieu à la lumière des vivants. Psaume 59. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes de sang. Car voici, ils sont aux aguets pour m'ôter la vie. Des hommes violents complotent contre moi, sans que je sois coupable, sans que j'aie péché, ô Éternel. Malgré mon innocence, ils courent, ils se préparent. Réveille-toi, viens à ma rencontre, et regarde, toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations. N'aie pitié d'aucun de ces méchants infidèles. Pause. Ils reviennent chaque soir, ils hurlent comme des chiens, ils font le tour de la ville. Voici, de leur bouche ils font jaillir le mal, des glaives sont sur leurs lèvres. Car qui est-ce qui entend?
Et toi, Éternel, tu te ris d'eux, tu te moques de toutes les nations. Quelle que soit leur force, c'est en toi que j'espère, car Dieu est ma haute retraite. Mon Dieu vient au-devant de moi dans sa bonté. Dieu me fait contempler avec joie ceux qui me persécutent. Ne les tue pas, de peur que mon peuple ne l'oublie. Fais-les errer par ta puissance, et précipite-les, Seigneur, notre bouclier. Leur bouche pêche à chaque parole de leurs lèvres, qu'ils soient pris dans leur propre orgueil. Ils ne profèrent que malédiction et mensonges. Détruis-les dans ta fureur, détruis-les, et qu'ils ne soient plus. Qu'ils sachent que Dieu règne sur Jacob jusqu'aux extrémités de la terre. Ils reviennent chaque soir, ils hurlent comme des chiens, ils font le tour de la ville. Ils errent çà et là, cherchant leur nourriture, et ils passent la nuit sans être rassasiés. Et moi, je chanterai ta force. Dès le matin, je célébrerai ta bonté, car tu es pour moi une haute retraite, un refuge au jour de ma détresse. Ô ma force, c'est toi que je célébrerai, car Dieu, mon Dieu tout bon, est ma haute retraite. Psaume 61. Ô Dieu, écoute mes cris, sois attentif à ma prière. Du bout de la terre, je crie à toi, le cœur abattu. Conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre, car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Je voudrais séjourner éternellement dans ta tente, me réfugier à l'abri de tes ailes, car toi, ô Dieu, tu exauces mes vœux, tu me donnes l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ajoute des jours aux jours du roi, que ces années se prolongent à jamais, qu'il reste sur le trône éternellement devant Dieu. Fais que ta bonté et ta fidélité veillent sur lui. Alors je chanterai sans cesse ton nom, en accomplissant chaque jour mes vœux. Psaume 34. Lorsqu'il contrefit l'insensé en présence d'Abimélec et qu'il s'en alla chasser par lui, je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel, que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel, célébrons tout son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend et il le sauve de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Craignez l'Éternel, vous, ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lionceaux éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Préserve ta langue du mal, et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal, et fais le bien. Recherche et poursuis la paix. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Quand les justes crient, l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et les ennemis du juste sont châtiés. L'Éternel délivre l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui l'ont pour refuge échappent au châtiment. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténébreuse et glissante,
et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront « Éternel ». Qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ceux que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Puis, quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec les impies, les parasites moqueurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils tiennent un langage qui n'est point celui de la paix. Ils méditent la tromperie contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche. Ils disent « Ah, ah, nos yeux regardent. Éternel, tu le vois. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur